Nyob zoo tsoom phooj ywg lawm, hmo no ces ua nqaij noj hmo lawm. Ua nqaij xyaw txuj lom lawm yom. Ntawm no yog tauj txiv kog yom, ua tauj qaib yom. Ntawm no yog tauj qaib lawm, ho ntawm no yog nqaij npua lawm. Nqaij npua tsuav. Ntawm no yog dab tsi? Ntawm no yog koob pov yom. Coj los xyaw rau hauv no, tsuav coj los xyaw no ces muab txuj lom rau ces muab cov nplooj no qhwv lawm. Muab cov nplooj no qhwv ib tug ib tug ua tsam yom, ua tsam coj los zaav noj ntxuag mov ces thiaj li zoo noj lawm. Leej twg nyiam kua txob ces muab kua txob tsuav coj los xyaw thiab lawm. Suav kua txob muaj ob lub kua txob ntawd thiab. Suav ob lub kua txob ntawd coj los xyaw cov nqaij ntawm no.